Lucas Kapitulo 17. At sinabi na naman karingkeyang alagad, malyaring eladatang ding makatisod. Dapot kalulune, itang nung nino, ing panibatanda. Maya pakeya, nung isabit ne king batal na ing metong agilingan abatu, at miugseya king dayat malat, king munyeyang katitisuran, king metong karing mga lating deti. Mingat kayo, king kekong sarili, nung mi kasalaya ing kapatad mo, sabyanan me, at nung sumisiya, patawaran me. At nung makatapitong ukdo king aldo, mi kasalayang salang keka, at pitong ukdo alumapit siya keka, at sabyan na, sisisi ko, patawaran me. At sinabi ra king ginuding apostoles, dagdagan mo ing kasalpantayanan mi. At ing Ginu sinabi na, nung atin kong kasalpantayanan, anti ing kabutilan abining mustasa. Sabyan yu kanining dutong asikomoro, mabagut ka at mitanam ka king dayat malat, at pamintuwa na kayo. Dapot nino kay kayo ing makimetong ay ipus asasarol, o mimingat tupa. Nung muli neng manibatan king marangle, sabyan na kaya. Umeka kening agad, lukluk ka king dulang bang mangan? At napabagkus mo ng sabyan kaya, isadya mo kong ayapunan, at magbabat ka, at sumuyo ka kako, hanggang ibat kong mengan at mininom, at kaibat na niti, ika mangan ka at minom ka? Pasalamat siya king ipus, uling de patano ding bage amiyutos? Ikayu makainyan mo naman. Noong arapat yun na ing sablang bage amiyutos ke kayo, sabyan yu. Talasuyo keng alang kabaldugan, depatan mi, ing katungkulan ming daptan. At milyari, king inyang tuturula Jerusalem, linabas siya king ang gana na ning Samaria, at ning Galilea. At inyang lungubya king metong anayon, dinatanglang sa salubungan de ding apulong lalaking leproso, at tinok ng la king marayo. At sikanda ing swalara, ngara, Jesus! Ginu! Pakalulwan mo kami! At inyang ikit na la, sinabi na karela, ume kayo, at pakit kayo karing saserdotes. At milyari, kabang mamela, melinis la. Ating metong karela, inyang ikit ng kinayapya. Nibalik ya, paligayane ing Diyos, king masikan aswala. At miksa kabya karing bitis na, minyayang kapasalamatan kaya, at iti, metong niyang tao sa Maria. At may kibat ya Jesus nga na, ela may linis di nga pulo, dapot nula ka rin ding siyam. Ala ng aliwang may yakit mi balik, bang munye kaligayan king Diyos, nung iting aliwang balayan? At sinabi na kaya, talakad ka, mako ka, ing kasalpantayanan mo, pepakayap na kang lubos. At antining kukot ng deding Fariseyos, nung kapilan niya datang ing kaharianan ng Diyos, pekibata na la at ngana. Ing kaharianan ng Diyos, datang ang mayayakit. Ni era sabyan, oy ning keni, o atsukyan, uling oy ni, ing kaharianan ng Diyos, at yu kilubiw. At sinabi na karingkeyang alagad, datang la ding aldo, nung kapilan pagnasan yung akit ing metong karing aldo na ning anak ning tao, at eye akit. At sabihan da ke kayo, o yang ken, o oy ning keni, eko mame numan ka rin, at eko tutuki karela.
Uli ngan timo ing kildap. Nung kildap ya, manibat king metong adake, aatsyulalam ning banwa. Kikislap ya, angga king sumangid ng dake, ning lalam ning banwa. Makanyanyamo naman, ing anak ning tao, king Aldona. Dapat pa mo king ya, mi batayang dakalabage, at isakwil ne ning daing iti. At antimo ing milyari karing Aldo ng Noe, makanyan mo naman ing malyari, karing Aldo na ning anak ning tao. Mamangan la, miminum la, mikakasal la, at mangasal la. Angga king Aldo alinubya inowe king dawong, at dinatang ingalbog, at linipol nongan. Makanyan mo naman nung makanano ing milyari, karing Aldo ng Lot, mamangan la, miminum la, manyalila, misasalila, tatanam la, manalakad la. Dapot king Aldo ay Lot, mekoya Sodoma, minuranapi at asupri, menibat banwa, at linipol nongan. Makanyan mo naman ing malyari, king Aldo amibulalagya, ing anak ning tao. King Aldo ay ito, ing makaukuyat king bubungan, at ding bandina at tilubale, e kuldas, bangdala nala. At makanyan mo naman ing atyu king marangle, e muli king ibatana. Ganakanye ing asawa ng Lot, ing magkapilit miligtas king Biena, ibating ngaya, dapot ing mibating king Biena, ay ingat ni iti. Sasabyan ko kay kayo, king beng ita, ating aduang lalaki king metong apagkeran, ing metong mayakwaya, ating aliwa malakwan niya. Ating aduang babayi amiyabe gigiling, ing metong mayakwaya, ating aliwa malakwan niya. Ating aduang lalaki king marangle, ing metong mayakwaya, ating kadwa malakwan niya. At peki batande nga rakaya, nuka rin ginu. At ya sinabi na karela, nung nuya ka rin ing katawan, karinla naman mitipon, ding balawe.